Amma ar-ra'du, teman ulama, soroba jhâjhâ' panyarè, nganapa? Karena ar-ra'du ka'dinto untuk maghâmpang kalowar nyabâ. Orèng mon emosin ar-ra'du sèdhâ, nèka dhâggi' la kalowar, tarètan. Karena kadhâng sanèka. Naudzubillah, sala sèttong èngghi, ponapa èngghi sèksa, naudzubillah, malar mandhâr padâ salamet kabbhi, amin, Allahumma. Nyabâ kadhâng èsenta' abit. Oh, abit kadhâng bâdâ sampè' 6 jam, 5 jam, saarè samalem, manaza' lo' dhik rè-marè. Ghellânon, ghellânon, budun tang sè tarèk nè. Ètarèk, lo' langsung èsendhâl, kan sakè' kèya. Tapè langsung kalowar lobâr, marè. Lah nèka kadhâng, naudzubillah, biyasana sampon nyabâ nèka cekka' abit. Ghellânon saporana, bângal dâ' orèng sè moljâ'ân binè, bângal ka lakè. Ana' dâ' rèng seppo. Morèd dâ' ghuruna. Otabâ naudzubillah, otabâ para ulama kadhâng di lèsan, tarètan, lèsan kadhâng adhâbu dhân-bâdân, abhânta bhârâng sè ta' saè. Lah nèka naudzubillah, afadhâ sala sèttong dampak negatif napa? Sananaja ampon malarat. Pamèlana abâli polè kaadâ' sènga' bâcèn ar-ra'du malè ghâmpang kalowar. Dhâddhi lèma' èmodin. Nomer sèttong, orèng mon anaza'ah, la ètemmo ca' anaza'ah napa? Nomer sèttong, bi' ulama èsoro paolo tèmor, soko ka bârâ'. Nomer duwâ', nèka palèng inti, la ilaha illallah. Bânnè nga' ghellâ' cara maraktèkin. Sè nomer tello', èmodin, èsoro siwaghin. Sè nomer empa', pangènom. Sè nomer lèma', Yasin panyarèng, ar-ra'du, panapanya, pasamar. Sè Yasin kaangghuy malateng malaèkat, sè ar-ra'du kaangghuy makalowar ghâmpangan ajâ. Nyabâ. Neng sabâgiyân riwayat ècarèta'aghi orèng sèdhâ mon èmaca'èn sorat duwâ' nèka, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bârâs arjhân. Hayalaghi, sampèyan arjhân, ghellânon, pangènom aèng. Enga' napa seggherra bâdân, tarètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى جميع مشايخنا ومشايخ الإسلام أجمعين. ثم إلى جميع أمواتنا وأموات المسلمين كافة عامة، على نية الحفظ والسلامة وقضاء الحوائج وتيسير الأمور وانشراح الصدور وقضاء الديون والحفظ من الشرور لنا وللمسلمين كافة هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، المكرمون, sadhâjâna para hadirin, para mustami'in, mustami'at, sadhâjâ para bapa', para èbhu, para tan-tarètan sadhâjâ, ka'-kaka', li'-ali', sadhâjâ bhâlâ tatangghâ, sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, pojhi sokkor kaagunganèpon ajunan Allah, sè ka'dimma è sa'at malem mangkèn ka'dinto, malam kedua kita apolong akompol è dâlem kajian kadhi napa carana kita bersama merawat jenazah otabâ arabâdhin orèng sè sèdhâ ka'dinto. Bân alhamdulillah, è mangkèn ka'dinto para èbhu nèka malem kedua, semoga malar mandhâr amanfaat bân barokah. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan sadhâjâ, èmoddhâ pamangkèn sè pertama bahwa kemarin malam ka'dinto kita bersama abahas Mulai dhâri adabul iyada, tatakramana kaulâ bân ajunan sadhâjâ menjenguk orèng sakè', orèng songkan, nyandhâ orèng songkan. Bân alhamdulillah, neng akhèr pembahasan ka'dinto, èembuin sareng pembahasan sholatul marid, kadhi napa sholatta orèng sè songkan ka'dinto. Abhâjângnga orèng sè songkan, sarta kadhi napa kasadaran kita sebagai keluarga orèng sè songkan, bânnè namong bhâdhânna malolo sè ètambhâna, bânnè namong èrabâdin dhâri segi bhâdhânna, tapè lebbi dhâri ka'dinto, kadhi napa carana kita sebagai pottrana otabâ sè arabât, kadhi napa untuk peduli tentang masalah akhèrat. Karna lebbi dhâri namong arabât bhâdhân, ngèrèng arabâdin akhèrat, è dhâlem artè bhâjângnga ngèrèng jâgâ, kadhi napa sè aodu'a, kadhi napa sè asolatta, karna ka'dinto kawâjibhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Mungkin. Lah, mangkèn ka'dinto kaulâ molaè maso' dâ' ka pembahasan sè nomer 2, èngghi ka'dinto adabul muhtadar. Kadhi napa partèngkana nyandhingin orèng sè anaza'. Para tan-tarètan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, orèng anaza' ka'dinto andi' anjuran dâ' ka orèng sè aladhinin, dâ' ka orèng sè nyandhingin. Bi' para ulama èsoro toro' kadhi napa atorra ajunan Rasulullah sarta atorra para ulama. Karana kadhi napa abhâin, sajân teppa' bâ'-abâ'ân dâ' ka atoran è dhâlem Islam, è dhâlem nyandhingin orèng anaza' ka'dinto, tantona lebbi senneng dâ' orèng sè anaza'. Lebbi nyaman dâ' ka orèng sè sèdhâ, karna memang atoro' atorra ajunan Rasulullah. La dhi ka'dinto penting, bahkan sangat penting dâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ untuk ngaonèngè kadhi napa carana bâ'-abâ'ân ka'dinto, napa nyamana, nyandhingin orèng sè anaza' ka'dinto. Bahkan mungkin sedikit masukan sadhâjâ, alhamdulillah, RT sabhâncaran ka'dinto nèka hadir, Bapak RW juga hadir bersama kita, bahwa ponapa nyamana tata krama otabâ aturan è dhâlem nyandhingin orèng anaza' ka'dinto, samastèna bânnè namong èkaonèngè saseppo kita bersama malolo. Tapè samastèna sabbhân roma ka'dinto ngaonèngè kadhi napa aladhinin orèng sè anaza' ka'dinto. Tergantung. Penting rassana kaangghuy sabbhân roma ngaonèngè kadhi napa carana aladhinin orèng sè anaza'. Wa illa, mon lo' sapanèka, ca'èpon kaulâ mungkin masukan sabhuntenna dhâri, ponapa nyamana, dhâri senoman-senoman dhâri setiap RT ka'dinto otabâ RW ka'dinto mempunyai tanggung jawab kaulâ bân ajunan. Kadhi napa carana kaulâ bân ajunan sebagai seppo kampong andi' tanggung jawab ketika warga anaza'. Dhâddhi, paham sè nyamana, paham ka'dinto samastèna sosialisasiaghi dâ' masyarakat ketika bâdâ tahlilan otabâ ketika bâdâ acara gotong royong bân samacemma. Kita beritahu kepada masyarakat kita bahwa senoman è bhâncaran ka'dinto, kami siap. Kami siap untuk melayani ketika, naudzubillah, bâdâ sèttong cobâ ka'dinto. Dhâddhi, saompamana, sèttong tempat la onèng cacarana è dhâlem nyandhingin orèng anaza', samastèna menghubungi senoman masing-masing. Dhâddhi, ka senoman dhâggi' entar. Èngghi mon binè', bânnya' ka'dinto binè', masyaallah. Èngghi mon saompama lakè', lakè' sè maso' ka dhâlem. Sehingga keluarga rumah duka ka'dinto è dhâlem kamar sè la ampon bâdâ orèng sè para' sèdhâ, keluarga dhâggi' bâdâ sè mantau, ghi. Bâdâ sè napa nyamana sè aberri' onèng, bâdâ nèka, bâdâ nèka, bâdâ nèka, bâdâ nèka, tantona dhâri kita sebagai seppo kampong. Mon lo' enga' ka'dinto, tantona kèng èbât-rabâttaghi dhibi', tarètan. Tantona karo ghun lè èjhelling, ghellâ' ètebbhâs nangès, padahal bânnya' sunnah Rasulullah sè cè' penting èlakonè para èbhu sareng orèng sè anaza' ka'dinto. Nèka pertama, ghâbây kasadaran, kadhi napa kaulâ nyo'ona dâ' po-seppo kampong. Nèka èlmo, bânnè namong èkaandi' panjhennengngan. Sanèka tatangghâ. Nèka kaonèngan, bânnè namong èkaandi' kaulâ bân ajunan, tapè kadhi napa carana terro nyebbhârâ sabân carana abdhina. Dhâddhi, tadâ' sè ghellâ' mon sèttong kampong, sèttong roma lo' onèng, berka' dâ' sè noma, berka' dâ' Pak RT, nèka RT bârâmma dhâggi' ka'dinto, berka' dâ' Pak RW-na, wa' la cora' la mangkat, Pak. Torè dhâggi' ngobângè sè noman, Ka' Ham ngobângè pasèra kaseppona sè noman, dhâggi' ngotos sèttong orèng èntarè. Nèka tabâng, lebbi-lebbi orèng sanaja ka'dinto. Lah, èmodin. Lah, tan-tarètan sadhâjâ, orèng anaza' ka'dinto, nèka èmodin. Orèng anaza' ka'dinto, naza' kowa kalowar nyabâ dâri jasad. Al-mautu khurujur ruhi anil jasadi. Sè koca' sèdhâ kowa kalowar nyabâ dâri bâddhâna. Ketika nyabâ ka'dinto kalowar, maka orèng ghellâ' mengalami kematian. È pan-bârâmpan hadis, para èbhu, orèng ka'dinto ketika sèdhâ neng Qur'an, "Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid." Bi' Allah Ta'ala, orèng mon anaza', ca' Madhurâna, nèngalè dâ' bhârâng, soro ètèngalè keluarga sè nangès è pèngghirra. "Fabasarukal yauma hadid." Matana kakè panèngala panjhennengngan, dhâbuna Allah Ta'ala, terbâs ngatèla' dâ' bhârâng, soro èkatèla' orèng è pèngghirra. Rahmat padâ salamet kabbhi. Mèlana orèng anaza' ka'dinto ngatèla' dâ' malaèkat maut sè dâteng. Sabâgiyân riwayat ngatèla' dâ' ka, naudzubillah, mon ta' ontong ngatèla' dâ' ka iblis otabâ sètan sè nyobâ neng akhèra. Karna la molaè lambâ' bi' sètan kita ècobâ molaè ghi' ka ana' sampè' ka lancèng, sampè' ka seppo, parjuwangan sètan ka'dinto misi-visina napa terro mamaso'a ommaddhâ Kanjeng Nabi èghâbâyâ bhâreng è naraka. Dhâddhi kakowadhân penno iblis ka'dinto nyobâ manossa bânnè teppa'na hat-sehat nga' nèka, Pak. Tapè kakowadhân penno ketika nyabâ terakhir. Nyabâ terakhir adâpa'a ka ghârungan nèka sakabbhiyânna orèng, sètan èkalowaraghi untuk ngalabuhin orèng sè sèdhâ. Mèlana sala sèttong neng hadis, ketika orèng anaza' ka'dinto, sètan kan ngibâ aèng sè sanget cellep. Aroba rèng seppona sampon sèdhâ, aroba kiyaèna, aroba orèng sè èkatodhusin. Akhèrra entar dâ' ka orèng sè teppa' akalebbu anaza' ka'dinto. Engko' matè kaadâ'. Engko' tao kakè arjhân. Èko bi' iblis. Bi' engko' kakè èyènoma, "Faqul la ilaha ghairi." Ayo ngoca' kakè adâ' pangèran kecuali engko', ca'na iblis. La rèka naudzubillah, neng ka'dinto fungsina iman. Ketika iman tebbel, jhâ' kabâtèr, tarètan. Mostè mennang. Malar mandhâr padâ tebbel iman sadhâjâ. Amin. Allahumma. Tapè innalillah, ketika iman nèka tèpès, kèng cekka' syahadat malolo. Kèng cekka' syahadat malolo, mèlana amal ibadah malolo èpatebbel dhika samangkèn, bhâjâng la ènthèng, nèka ènthèng. Nèka bahayana naza' dhâggi' sanyabâ terakhir. Ketika lo' bânnya' amal ibadah, lebbi-lebbi bhâjâng lèma' bâkto, napa nyamana? Teppa' naza' ka'dinto bârâmpa bânnya', naudzubillah, aèngghi'in dâ' cobâna sètan. Bi' ulama neng sareng hadis ka'dinto, ketika dâteng orèng lèbât roba rèng seppona, "Cong, ko' matè kaadâ', ternyata sabhendher ghâlânon lowar Islam." Ayo kakè noro', nèka mon ongghu, tarètan. Naudzubillah, bârâmpa bânnya' dhâbuna ulama, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân iman lo' èbhâkta dâ' akhèrat. La dhi ka'dinto napa artèna? Orèng anaza' ka'dinto nèngalè dâ' bhârâng soro èkatèla' orèng bi' sampèngnga mèlana. Sebelum kami bahas ka'dinto, dhâbuna para ulama, tempat sè bâdâ anaza', orèng anaza' ka'dinto, èngghi usaha'aghi jhâ' la'-sella', tarètan. Nèka modin, nèka poin pertama. Usaha'aghi jhâ' maso' kabbhi rèng-orèng. Kecuali orèng sè terdekat, rèng seppona, pottrana, rajina otabâ rakana, otabâ tarètanna. Amma ghellâ' sapopo, dupopo, tatangghâ paghi' maso' sakalè. Nèka ca'èpon para ulama, sajân aganggu dâ' ka orèng sè anaza', tarètan. Ghi cokop orèng-orèng sè terdekat bhâi. Nèka mon èmaso' ka dâlem, mèlana kaulâ bân ajunan caca' sè ghellâ' torè kasadari ketika kaulâ bân ajunan sakadâr sapopo, kompoy u-jhâu bâlâkka, tinggal sè ghi' maso' ka dâlem. La neng-enneng è lowar dhâggi', ikuti aturan enga' napa carana orèng mon arabât orèng anaza. Emotin. Sè nomer sèttong, dhâbuna para ulama, orèng anaza ka'dinto palèng saè nèka soro panaza tongghâlla mayyit è dhâlem kobhurân. Dâ' remma mayyit è dhâlem kobhurân, paolo dhâjâ mèrèng bârâ'. Dhâddhi soro paolo dhâjâ. Paham? Mon jhâ' sakèng ka'dinto nèka mayyit, katakan saompamana mangkèn, neng ka'dissa' dhâjâ. Nèka malè lorang ghi' ngobâ. Nèka ghellâ' non, lerres sèrana mayyit nèka ka dhâjâ, ka'dissa' ka dhâjâ. Ècapo' aan. Neng ka'dissa' lao', tarètan. Ghi, emotin. Neng ka'dissa' bârâ'. Dhâddhi palèng saè mayyit mon orèng mon anaza, nèka ghi' odi'. Ketika la ampon anaza, èsoro dâ' remma, soro pamèrèng olo dhâjâ, mèrèng ka bârâ' nga' nèka. Bhâdhân adâ' ka bârâ'. Nèka dhâbu sè palèng kowat, nèka dhâbu sè palèng muktamad, olo dhâjâ adhep bârâ'. Mèlana para ulama, mon saompamana lo' bisa, soro langghâna bi' bhântal bân samacemma. La kita onèng è ka'dimma. Onèng ka'dinto mungkin bu bidan ka'dinto sama bighi' nèka, apa namanya, onèng dâ' ngartèna orèng anaza, tarètan ghi, ka'-kaka', orèng anaza ka'dinto ketika lo' songkan abâk sanget, sala sèttong temen ulama sè sebbhut è dhâlem kètab ka'dinto, orèng mon anaza, mailu, apa namanya, khayshum, apa namanya, koncong èlong nèka abâk mèrèng polana. Nèka ngar-tatengnger, jhâ' la ampon berangkat. Polè bi' ulama sè sebbhut, ponapa nyamana, maila, napa nyamana mèrèngnga koncong soko. Ghellâ' non, soko nèka nganèka. Mon soko mon orèng asarèn kan tegga', nèka terro orèng sehat. Tapè mon orèng sèdhâ nganèka lo' bisa robbu, ghi. Ketika nèka robbu, nèka la ampon ngar-tatengnger amponan. Sè palèng sala sèttong tatengngera ketika ngonjhek, tang rèng Madhurâ ngonjhek, tang rèng tèmor mon lo' ngonjhek, na'. Ngonjhek. Na', napa nyamana nèka, Bu? Aonjhuk nèka, nèka la ampon, nèka la ampon berangkat, tarètan. Para' amponan. Sala sèttong dhâbuna ru-ghuru ketika èlop kopèng. Nèka èlop, nèka ampon èlop. Sala sèttong tatengngera orèng para' anaza, panèngal ka'dinto lo' patè cerah, lo' patè, mon orèng hat-sehat, ghellâ' non ajhâling dâ' panèngal, nèka tèra' kè, jâng-bâjâng orèng katèra' è dhâlem. La mon la para' anaza nèka bâk reddhup. Mèlana mon la sèdhâ, naudzubillah, tatengngera akurat sè palèng sèdhâ ketika orèng sèdhâ nèka, Pak, mon panèngal bukka', pas jhelling, adâ' jâng-bâjâng è dhâlem, kè. Kadhâng bi' dokter senter. Nèka dhâbuna para ulama. Artèna napa? Ketika kita bersama ka'dinto ampon la ngaonèng arè mangkèt lakana. Arèya cora' la adâ' arebbhân, naudzubillah, la cora' adâ' arebbhân odi', nèka samostèna keluarga setempat ka'dinto papaham, mon bisa èatèng pamèrèng orèngnga. Ompamana, lèncèngnga lo' olo dâ' kassa', olo ka bârâ' saompamana. Sè sakè' tarètan ghân sakonè', ghân sakonè' la paolo dâjâ ka adâ' ghâllu. Mon lo' bisa para' èbhu, lèncèng torè'. Ah, potèr nèka lagi lebbi saè nèka. Lagi lebbi saè. Anapa? Nabâng dâ' dhâbu partama, napa nyamana orèng sè sèdhâ terro aolo dâjâ adhep bârâ'. Nah, nèka tarètan. Bi' ru-ghuru kowa bi' para ulama, kecuali masakkat. La mon masakkat, adhu kèyaè, nèka sè sakè' la abit, sala nèka la ampon ghellâ' non ghârâ to'ot bân samacemma, nèka lo' ngonjhuk masa' ghi' rèng pamèrèngnga nèka lo' bisa, nèser. La mon lo' bisa, para èbhu dhâbuna ulama, ngallè dâ' cara sè nomer duwâ' dâ' remma, paolo lao' adhep bârâ'. Nga' nèka. Dhâddhi, kassa' lao'. Ah, nga' nèka. Paolo lao' adhep bârâ', èngghi laonan potèr lèncèngnga tarètan. Mon saompamana kita lo' bisa motèr orèng sè anaza. Nèka nomer duwâ'. Nomer duwâ', mon lo' bisa, aolo lao', ka'issa' lao', bhâdhân bârâ', bhâdhân adâ', ka bârâ', ka kiblat. Nèka ghâllu posisi ngèrèng paonèng. Nèka nomer duwâ', dhâbu sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' dhâbu ka'dinto, mon lo' bisa èrèng-pamèrèngnga ka'dinto, kèng cè' masakkedda saompamana dâ' remma, paolo tèmor aghentang. Dhâddhi ka'issa' tèmor saompamana, ka'issa' tèmor, ka'dissa' kiblat, tarètan. Nèka persis tongghâlla kita bersama ka'dinto. Dhâddhi ketika olo dâjâ lo' bisa adhep bârâ', masakkat, Kèyaè. Lo' paolo tèmor, olo tèmor lo' bisa, olo lao' lo' bisa adhep bârâ'. Mangkèn ngallè dâ' cara nomer tello'. Napa cara nomer tello'? Paaghentang, ya, mungkin. Cètak ka tèmor, soko ka bârâ'. Dhâbuna ulama, orèng sanaza' neng posisi sè nomer tello' ka'dinto, napa? Nèka soro bâri' bhântan. Ka'imma bhântan bâri', Kè. La anapa? Nèka soro pabâk tèngghi sakonè' nga' nèka. Èyatorè, èyatorè. Nèka tata kramana para ibu, karna cètak terro abâgâ nga' nèka. Nga' nèka posisi. Pèrengngaghi, tarètan, pèrengngaghi. Dhâbuna ulama, memang dari segi kajian ilmu fikih, sè palèng kowat soro paolo dâjâ. Bhâdhân ka bârâ', tapè mèrèng, la. Mon lo' bisa ka lao', bhâdhân mèrèng ka bârâ'. Mon lo' bisa sè terakhir nga' nèka. Memang nèka tahap atau cara runtutan yang nomor tiga. Tapè sè palèng bânnya' bi' ulama èdukung, bahkan dhâbuna ulama, wa alaihil amal. Imam Al-Jardani neng kitab Fathul Allam ngoca'aghi, arèya cara nomer tello' sè lebbi ghâmpang, cara nomer tello' sè palèng èlakonè para ulama man-ka'dimman. Artèna, makè bhender, cara mertong sè palèng kowat olo dâjâ adhep bârâ', olo lao' adhep bârâ', nèka lo' èlakonè bi' ulama. Anapa? Masakkat nèser sanaza'. Paham? Dhâddhi, èngè'è, torè pasapakat ampon ngala' sè nomer tello' bhâi, tarètan. Ketika ampon bâdâ ngarta takar naza', dhuli obâ lèncèghâ, ghâlânon, sèra padhep ka tèmor, soko duwâ' ka'dinto, terro adhebbhâ ka kiblat nèka. Orèng mon enga' nèka, nèka nyamana adhep kiblat. Dhâddhi, nomer sèttong ghellâ', napa intina? Sènga' mon anaza' rèng padhep kiblat. Kadhi napa carana orèng mon asarèng terro adhep kiblat? Nga' ghellâ'. Olo dâjâ adhep bârâ', olo lao' adhep bârâ', mon lo' bisa, olo tèmor aghentang. La, saghentang nèka sè ètoro' pan-bârâmpan ulama, bahkan èpakowat bi' bânnya'-bânnya' para ulama, tarètan. Pèrengngaghi. Sè berkembang neng masyarakat ka'dinto, èpaolo dâjâ aghentang, la nèka adâ' è kitab. Ngartè? Nèka tadâ', tarètan. Dhâddhi, mon pas èpaolo dâjâ nga' ka'dinto, paolo dâjâ ka. Olo dâjâ kèng aghentang kèyaè. La nèka adâ' bânnè dhâbu mertong, bânnè dhâbu merduwâ', bânnè jhughân dhâbu mertello'. Tapè mon tarètan akadhi kator sè bâri', nèka kadhâng èngghi ghâlânon rentetan dâri adat kona lambâ'. Ketika sèttong masyarakat èngghi mon ka'dinto mungkin bisa èpakènga' tan-tarètan, mon sampèyan turun gunung, dâ' nèka, dâ' nèka. Insyaallah toro' masyarakat kita, Bu. Tapè neng sebagian masyarakat lo' bisa, Pak. Lambâ' la olo dâjâ jhâ' bâ-obâ, dârâ. Lo' bi' perrang mon parlo. Perrang, tokar, tokar rajâ. Dâ' masrè molè lambâ' olo dâjâ aghentang pakèng tèghâ prèk lo' ka tèmor. Lah, dhâddhi dâ' remma artèna sikap kita, bhârâng mon enga' nèka, Pak, laonan sè ngobâ. Ngartè? Artèna dâ' remma para èbhu, mon saompamana karèna abisa èobâ, arè mon sè mendher olo tèmor sè èlakonè para ulama, alhamdulillah. Mon bi' sampèyan èkarèna, arè makè bâlâna tako' lo' bisa, tako' lo' kèra atolo', dâ' remma, la tinggal torot, aolo ka' kamma, afrin lo' dhusa, tarètan. Ngartè? Lo' dhusa, aolo ka dâjâ aghentang, aolo ka mor dâjâ, aolo dâ' mor lao', dâ' emma abâin dan bâdân. Nèka lo' dhusa, tapè èmotin, mon abhânta hokom sacara sè kètab, nah nèka. Aolo tèmor mon aghentang. Ngartè? Nèka nomer sèttong. Sè nomer duwâ', ponapa sè èlakonè mon dâ' orèng anaza'? Nèka palèng penting la nèka na, kaulâ mèlana ghellâ' sènga' bânnè kèng dhing sampèyan malolo. Torè tolong tan-tarètan sè laèn, tarètan. Ponapa artèna? Sè nomer duwâ' nèka palèng penting, talkènè la ilaha illallah. Nèka penting. Nèka sè palèng penting. Nalkènè orèng sè anaza' kalabân kalimat la ilaha illallah. Dhâbuna para ulama, Sanajjân sè sèdhâ ghellâ' na'-kana' kènè' sè omor 7 ka attas tamyiz. Pèrengngaghin. Na'-kana' ka'dinto bâdâ istilah na'-kana' koca' tamyiz, tarètan. Tamyiz ko pènter. Sè maksod pènter bânnè cerdas è kètab. Onèng ngakan dhibi' bi' akèla. Nèka tamyiz nyamana. Mon lo' onèng ngakan dhibi' bân akèla, biyasana minimal omor 7, omor 7 satengnga. Tamyiz nèka ghi' ro' bâlik, Bu. Ghellâ' non, mon bâlik nèka ghellâ' non la kalowar mennè, la haid. Nèka bâlik, bâlik nèka batas wajib ibadah. Tamyiz nèka sabellumma, ghi' kana' la sèttong SD. Kadhâng sabellumma la sèttong, la omor 7 na'-kana'. Ketika onèng adhâ'âr dhibi', ketika onèng akèla dhibi', nèka nyamana tamyiz. Tamyiz nèka batas essana ibadah. Mon na'-kana' tamyiz, makè ghi' lo' bâlik Soerabaja ngessa. Dhâddhi imam ollè. Dhâddhi, petowo, napa, dhâddhi imam Jumat ollè. Makè lo' mukallaf. Makè lo' bâlik. Artèna napa, jhâling? Pèrengngaghin. Orèng mon ghi' lo' bâlik, bhâji'na. Omor 1, omor 2, omor 3, omor 4, omor 5. Nèka mon sèdhâ, Pa', ghi' lo' bâlik, nèka orèng Allah kabbhi, nèka orèng sowarghâ kabbhi. Bânnya' pamberrâpan katerrangan, sènga' pasabbhâr. Mon orèng andi' ana' sèttong, andi' fadilat laèn. Ta' bâdâ orèng kasèdhân pottrana. Sèdhân ko sèdhân duwâ', andi' sèdhâ, pottra tello', sèdhâ kabbhi. Nèka sebbhut è hadis. Sè rèngkessa orèng andi' pottra sèdhâ ghi' lo' bâlik, bi' Allah Ta'ala paghi' èpangambâ' rèng seppona. Soro maso' ka sowarghâ lo' endâ'. Ayo maso', kakè adâ' dusana, ten Pangèran. Kaulâ lo' maso' lo' dâlân nonton rèng seppo duwâ' ghellâ'. Nèka fadilah, musibah ommat Kanjeng Nabi Muhammad andi' pottra sèdhâ èpangambâ' bi' Allah Ta'ala. Artèna napa? Na'-kana' ghi' lo' bâlik kor tamyiz mon sèdhâ nèka rèng sowarghâ. Tapè makè rèng sowarghâ, mon sèdhâ sonnat talkèn. Nah, nèka. Dhâddhi makè na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' ta' osa talkèn. Lah, makè na'-kana' kènè' kor èngèn, kor tamyiz, tamyiz kowa, onèng adhâ'âr dhibi', onèng akèla dhibi', naudzubillah, andi' pottra, la anaza', ketthoghin laonan la ilaha illallah. Kecuali lo' tamyiz, ta' bâdâ na'-kana' ghi' lo' onèng aturan sama sekali. Naudzubillah, masèdhâ, lo' sonnat talkèn. Dhâddhi kor tamyiz, makè ghi' lo' bâlik, sonnat talkèn. La èmodin. Carana nalkèn ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ, nomer sèttong kalimat la ilaha illallah. Ta' sonnat embuin Muhammadur Rasulullah. Ta' osa Muhammadur Rasulullah. Cokop la ilaha illallah. Karna neng hadis nga' ka'dinto. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Subhanallah. Sapa bhâi, ca'èpon Rasulullah, lakè', binè', towa, kènè', ngodâ, pasèra bhâi orèng Islam. Ketika akhir dhâbuna bâdâ è dhunnya ka'dinto, "La ilaha illallah," mastè maso' sowarghâ orèng nèka, Pak. Adâ' parembhâghân laèn. Mèlana rebbhu' orèng songkan ka'dinto terro akhèrra dhâbuna la ilaha illallah nèka. Dhâddhi kalimat la ilaha illallah jhâ' embuin Muhammadur Rasulullah. Bân kalimat la ilaha illallah bânnè kalimat Allah. Sabâgiyân kampong dhimèn, dhimèn, ghulâ èmot para èbhu. Allah. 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 Nèka kalèro, tarètan. Èngghi bhâghus ca'-oca'na talkènèn Allah. Tapè bânnè anjurra Kanjeng Nabi Muhammad sè dhâri Rasulullah, la ilaha illallah. Coba hayalaghin, ketika orèng sèdhâ dhâddhi akhèr kalimat ghellâ', la ilaha illallah, nèka andi' kapastian akurat Kanjeng Nabi sè adhâbu, nèka rèng sowarghâ. Tapè jhâ' bâlik para èbhu, para bapa', kèyaè, mon sèdhâ lo' maca la ilaha illallah, bâ' dhâddhiyâ rèng noraka, bhunten. Ponapa cè' mon amal masing-masing, malar mandhâr salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Tapè mon ngoca' la ilaha illallah, andi' keutamaan. Andi' kalebbihan sè èsebbhut bi' ajunan Rasulullah. Kor kakè akhèrra la ilaha illallah, lo' abhânta polè pas sèdhâ, nèka dakhalal jannah, dhâbuna Rasulullah, mastè maso' sowarghâ orèng ka'dinto. Pramèla èmodin, nomer sèttong kalimat la ilaha illallah, nomer duwâ' lo' nèngghin nambuwân Muhammadur Rasulullah, pas polè èmodin, kecuali sè sèdhâ rèng kafir, Pak. Andi' tatangghâ lolo' ka sampèyan, saompamana. Kadhibi'. Otabâ sakalowarga lolo' ka sampèyan sadhâjâ. Akhèrra naza' sala sèttong sampèyan nyolok. Lamon rèng kafir sè talkèna, talkèn syahadat duwâ', "Asyhadu an la ilaha illallah." Nah, nèka. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nèka talkèn. Pas èmodhi tan-tarètan sadhâjâ, carana nalkèn ka'dinto, usaha'aghin sè nalkèn è dhâlem kamar, bânnè na' potona, bânnè ana'na, bânnè lakèna, bânnè ahli warissa. Polè dhâbuna ulama, bânnè mosona. Ta' bâdâ bekkas moso, lo' patè sarmosan sè entar soro nalkèn, lah. Jhâ' panalkèn bekkas moso otabâ orèng sè lo' patè akor. Apa-napa? Tako' mon sè nalkèn na' potona. Tako' mon sè nalkèn ghellâ' orèng sè toman, artèna bâdâ bâji' dhâlemma sakonè', dhâggi' bi' sè matè, kodhu dhâbuna ulama, enjâ' arèng ko' mèlè talkèn la ilaha illallah, pola kèng aghâru sè matè orèng. Pola engko' kèng èkaberrâ' odi' è dhunnya. Sèngghâ naudzubillah, mon sèdhâ mayyit nèka andi' parasaan nga' nèka, ghellâ' non, sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân jhubâ' panyangka ka orèng. Sedangkan orèng sèdhâ nèka tarètan, terro bhâghus manyangka ka Allah, terro bhâghus manyangka dâ' ka manossa. Mèlana, sala sèttong nomer tello' carana, mon orèng nalkèn, jhâ' nyarèyaghi kaluwargana. Sala sèttong carana nalkèn polè dâ' remma, èmodin, ta' osa ngoca', ayo ngoca'. Ta' osa soro mayyit nèka, orèng sè bhâkal matèya. Ayo, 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 ayo ngoca', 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 noro' bunte', ta' osa sanèka. Langsung mèlana cara nalkèn nga' nèka para ibu. Dhâddhi mon nalkèn orèng sèdhâ, la naza', ghellâ' non, pasemma' dâ' ka kopèng ka'dinto, èyatorè sè kanan otabâ sè kacèr, nga' nèka. Langsung, "La ilaha illallah." Ta' osa, noro' la noro', ta' osa. Binahwi qul, dhâbuna ulama neng kitab, ta' osa ngoca' nga' nèka. Termasuk tata kramana nalkèn, sènga' jhâ' bejjubet. Dâ' remma bejjubet, kowa. La ilaha illallah, nèka tahlil, tarètan. Laonan, biduni ilhahin, ilhal ko majubet, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nèka kalèro. Dhâddhi soro laonan. Dhâddhi cara nga' nèka mon nalkèna. La ilaha illallah. Jhelling lèsanna. Mon kabbhi cokop, jhâ' talkèn polè, tarètan. Karna tojjhuna talkèn terro madhâddhiyâ sè kabbhi terakhir terro la ilaha illallah. Kecuali marè ètalkèn orèng sè sèdhâ, bân ta' polè. Kemma tang ana', kemma tang binè, dâmma rowa kabhâr rowa, ta' bâdâ orèng sampara sèdhâ ghi' èbhânta, la nèka dhâggi' torot ghâllu. Mon neng-enneng, talkèn polè. La ilaha illallah. Ghi' lo' noro', Kèyaè. Neng-enneng, ghâllu, tenang. Neng-enneng. Lè satengnga mennit. La ilaha illallah. Pokok usaha'aghi jhâ' majubet dâ' pamèyarsa orèng sè sèdhâ, tarètan. Nèka carana nalkèn, nèka rebbhu', naudzubillah, ghellâ' non andi' bhâreng nemmo, andi' tarètan, andi' bhâreng atapa anaza' sampèyan bâdâ è masakè', rebbhu' la ilaha illallah, mon terro dhâddhi orèng sè ènyata'aghi kasalameddhân bi' Rasulullah. Jhâ' bâlik, mon lo' ngoca' la ilaha illallah berarti lo' salamet, jhâ' bâlik, bhunten adâ' tabâlikanna. Artè, lebbi-lebbi ta' bâdâ kadhâng, san bâdâ HP bâdâ syuting nèka, orèng tabrak syuting HP. Padahal sè tabrak la sèdhâ, tarètan. Dhâddhi bânnè kalèro sè nyuting, bhunten, èyatorè, ghâbây dokumentasi ca'na wartawan, èyatorè. Kèng alangkah baikka mon kèng ghellâ' sè bâdâ è embong, naudzubillah, la akalebbhek, la anaza', èntarè talkèn nèka, nèka kemenangan sè palèng molja nèka. Talkèn la ilaha illallah, tinggal makè lo' onèng sèra nèka. Talkènè. Nèka, nomor 2, nalkènè la ilaha illallah. Nèka èmodin tan-tarètan sadhâjâ. Sè nomor 3, tata kramana orèng ka'dinto mon napa nyamana, nalkèna, nyandhingin orèng sèdhâ, nèka sonnat siwaghin. Nah, sonnat siwaghin. Sala sèttong siwak ka'dinto faidana, siwak nèka èkaghâmpang kalowar nyabâ. Lambâ' Rasulullah ketika Kanjeng Nabi ampon dâpa' dâ' naza' moljâna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyo'on siwak dâ' Sayyidah Aisyah. Bi' Sayyidah Aisyah kèkè' kan kèkè', Mas, payatorraghi dâ' Rasulullah. La mèla nomor rèng anaza', la marè kèyaè marè talkènèn la ilaha illallah. Santa' langsung, Pak, ta' osa. Gelanon, gelanon, ta' osa mènta idin. Ta' osa, Pak, langsung sampèyan siwak gitu. Sè kanan bâkadâ', sè kacèr. Bilinin wa rifqin, dhâbuna ulama, laonan. Sè pentèng la ajhâlân nèka. La mon orèng sè ta' èsiwakin, nèka lo' kèra abit nazem, sakejjhâ' la kalowar nèka, para ibu. Anapa? Sala sèttong faèdana siwak, maghâmpang kalowarra nyabâ. Nèka sè nomer tello' èmotin, paolo tèmor, aghentang soko ka bârâ'. Nèka toro' sampèyan. Sè nomer duwâ', nèka kamennangan, nèka intina, la ilaha illallah. Sè nomer tello', jhâ' kaloppaèn siwakin. Sè nomer empa', sonnat ènomèn. Nah, ka'dinto, orèng mola anaza' neng ojhing ka'dinto, nèka arjhâng, dhâbuna ulama, orèng sèdhâ ka'dinto arjhâng. Mon jhâ' sakèngnga aèng tasè' èpacellep, èpatabâr, ènomaghi dâ' orèng sèdhâ, dhâbuna ulama, lo' kèra bârâs arjhâng. Karna bânnè kèng arjhâng napa, nèka arjhâng sè sèdhâ, Pak. Mèlana ka'dinto sonnat dâ' orèng sè nyandhingin èsoro ènomèn. Ènomèn ko dâ' remma, èyatorè mon bi' ru-ghuru sè èlampanè, ghâlânon, nèka èsabâ' dâ' ka aèng, beccèn bibir nèka. Terèn sowanè, otabâ ngangghuy sèndok kènè' ka'dhi sampèyan. Sanèka sowanè, sowanè sè polè. Dhâggi' biyasana mon orèng anaza' noro' dâ' sèndok nèka. Karna arjhâng. Nèka sonnat. Kecuali dhâbuna ulama sè sakè' mènta, "Kadâ' nèka'an, engko' arjhâng," apa ngoca', otabâ bâdâ tatengnger, "Adhu, arè arjhâng, Kè." La, mon bâdâ tatengnger arjhâng, otabâ sè matè ghellâ' mènta aèng, bânnè sonnat, wajib ènomè, tarètan. Artè, bân paonèng, ngènomèn orèng anaza' caca' sè ghellâ', bânnè èpajâgâ pas togghâl èberri' aèng ngangghuy gelas, bânnè. Tapè cokop bessèn kalabân ghârighi' otabâ kalabân sèndok kènè' adhisa. Terros berri', berri' kan ka'dimma cokop. Nèka nomer empa'. Sè nomer lèma' nèka sè terakhir, ponapa sè nomer lèma'? Sonnat bâca'èn maosin Yasin panyarèng, pas maosin sorat Ar-Ra'du, pajhât nyarèng. Ponapa nyamana pasamar. Bi' ulama è kètab Suratul Um. Mon sè maca saompamana kempa, duwâ'ân soro maca Yasin, duwâ'ân soro maca Ar-Ra'du. Mon sè maca akalè, napa, kaduwâ, tongèdhâng. Bânnè modin, maos Yasin ka'dinto soro panyarèng sakadârrâ pamèyarsana ghâlânon kopèngnga mayyit, orèng sè sèdhâ terro ngèdhinga. Bân jhâ' dhis-tandhis. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bâca neng ghâlânon du-paddu kadhibi'. Amma Ar-Ra'du nèka soro jhâ' panyarèng bi' ulama. Soro laonan, bâca jhâ' sampè' mayyit ngèdhing. Ponapa faèdana Yasin ka'dinto? Bânnya' Yasin nèka faèdana bânnya' è hadits ajunan Kanjeng Nabi. Sala sèttong Yasin ka'dinto listinzalir rahmat. Yasin ka'dinto ketika èmaos, malaèkat toron sakabbhiyânna, tarètan. Ojhân bi' malaèkat orèng mon maca Yasin è kampong ka'dinto. Mèlana ketika tempat ka'dinto orèng sè sèdhâ èbâca Yasin, mon la bâdâ malaèkat, lo' kèra bâdâ iblis, sètan ma'-semma'. Èlang iblis sè nyoba, ghâlânon, malaèkat polè kamar ka'dinto. Nah, di ka'dinto enga' dâ'-dâtengnga malaèkat, parjhughâ sènga', mèlana jhâ' nya'-bânnya' sè nyandhingin orèng sè sèdhâ. Mon bisa jhâ' sampè' ghâlânon, jhâ' sampè' aka' bukka'. Akodhungan tettep sampèyan rèng binè' Islam. Anapa? Karna kadhâng malaèkat rahmat ka'dinto, malaèkat sè ampo toronan maca Qur'an, mon bâdâ orèng saè, mon tao dâteng, nèka sè dâteng, mon adâ' rèng binè' aka' bukka'. Mon bâdâ orèng mokka' aurat, nèka malarat sè dâteng malaèkat nga' ka'dinto. Ah, ngartè? Dhâddhi nyandhingin rèng sèdhâ, pagghun kita jâgâ aurat, parabi, kodhungnga. Malaèkat malè sajân bânnya', para èbhu. Yasin ketika èbâca, malaèkat nèka toron. Amma Ar-Ra'du, dhâbuna ulama, soro bâca jhâ' panyarèng, anapa? Karna Ar-Ra'du ka'dinto untuk maghâmpang kalowarra nyabâ. Orèng mon èmaosin Ar-Ra'du sèdhâ, nèka dhâggi' la kalowar, tarètan. Karna kadhâng sanèka. Naudzubillah, sala sèttong èngghi, ponapa èngghi sèksa, naudzubillah, malar mandhâr padâ salamet kabbhi, amin, Allahumma. Nyabâ kadhâng èsenta' abit. Oh, abit kadhâng bâdâ sampè' 6 jam, 5 jam, saarè samalem, manaza' lo' dhik rè-marè. Ghâlânon, ghâlânon, budun tang sè tarèk nè. Ètarèk, lo' langsung èsendhâl, kan sakè' kèya. Tapè langsung kalowar lobâr marè. Lah nèka kadhâng, naudzubillah, biyasana sampon nyabâ nèka cekka' abit. Ghâlânon saporana, bângal dâ' orèng sè molja'an. Binè bângal ka lakè. Ana' dâ' rèng seppo. Morèd dâ' ghuruna. Otabâ naudzubillah, adhâbuna para ulama, kadhâng di lèsan, tarètan, lèsan kadhâng adhâbu dhân-bâdhân, abhânta bhârâng sè ta' saè. Lah nèka naudzubillah, afadhâ sala sèttong dampak negatif napa? Sanana sè ampon malarat. Pamèlana abâli polè kaadâ', sènga' bâcèna Ar-Ra'du malè ghâmpang kalowara. Dhâddhi lèma', èmodin. Nomer sèttong, orèng mon anaza'ah, la ètemmo jhâ' anaza'ah napa? Nomer sèttong, bi' ulama èsoro paolo tèmor, soko ka bârâ'. Nomer duwâ', nèka palèng inti, la ilaha illallah. Bânnè nga' ghellâ' cara maraktèkin. Sè nomer tello', èmodin, èsoro siwâghin. Nèka mèlana sènga' è roma, dâlem kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' adâ' siwâghâ. Jhâ' sampè' tadâ' siwâghâ, nèka siwâk, masyaallah, la dâpa' dâ' ko-toko è Bhângkalan nèka bânnya'. Sampèyan ngobângè sèttong, sabâ' untuk abâ' dhibi', ngabâi sèttong, naudzubillah, tako' èkapalotong ghellâ' tatangghâ pamana otabâ keluarga, naudzubillah, bâdâ anaza'ah, kita langsung asiwâghin. Sè nomer empa', pangènom. Sè nomer lèma', Yasin panyarèng, Ar-Ra'du, panapanya, pasamar. Sè Yasin kaangghuy malateng malaèkat, sè Ar-Ra'du kaangghuy makalowar ghâmpangan ajâ. Nyabâ. Neng sabâgiyân riwayat ècarèta'aghi orèng sèdhâ mon èmaca'è sorat duwâ' nèka, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bârâs arjhâng. Hayalaghi, sampèyan arjhâng, ghâlânon, pangènom aèng. Enga' napa seggherra bâdân, tarètan. Lah, dhâbuna ulama, orèng mon Yasin, èyasinin bân èmaosin Ar-Ra'du teppa' sèdhâ, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân royyanan, bârâs arjhâng bân tennang. Nèka èmodin, nèka ponapa nyamana, sala sèttong dâri cacarana lèma' bhârâng sè bi' ulama èsebbhut è dâlem aladhinin orèng anaza'ah ka'dinto. Lah, tan-tarètan sadhâjâ. Dâri ka'dinto, èmodin. Kita kodhu siap. Siap ponapa, Kèyaè? Kan kadhâng, naudzubillah, mayyit bâdâ orèng sè sakè', orèng sakè' molaè dimma sakè' nèka, tarètan. Anowa bi' dokter lo' èbâghi, la soro ghibâ kritis. Kritis, adâ' la kalowar dimma sakè', ambulan, bâdâ Suramadu, ambulan. La nèka orèng sè neng ka'dinto sè tempat. Nèka mesthèna onèng. Sabâ' dimma rèya, siapaghi kamar. Ngala'aghi kamar sabâ' longgar. Berri'in sèttong tempat è dâlem. Sè siap ghellâ' orèng sè songkan sara, langsung aholo tèmor lagi toron dâri ambulan ka'dinto. Nèka pentingnga. Pakalowar ghâmbhâr, pakalowar bhârâng sè tor-kotor, sè ghellâ' èosong sè songkan, langsung sabâ' dâ' ka tempat sampon la èsiapaghi ka'dinto. Amma èngghi pas langsung maso' dâ' tempat sè tako', kèng ghi' aolo ka dâjâ, aolo ka lao', dâgghi' ghi' rèpot polè sè maolo tèmor. Nèka artèna. Sèttong. Poin sè nomer duwâ' nèka asambhung bi' kalakowan tan-tarètan sadhâjâ, tatakramana bâ'-abâ'ân aladhinin orèng è saamponna sèdhâ sampè' dâ' ka sabellunna èpandi'in. Nèka tartèbhâ kitab. Pèrengngaghi. Ghellâ' la marè toguwin, Kèyaè. Ya Allah, ponapa nyamana, la marè èsiwâghin, la marè bherri' aèng, talkèn la ilaha illallah. Pas akhèrra sèdhâ, malar mandhâr padâ husnul khotimah sadhâjâ. Amin. Allahumma. La mangkèn para ibu, para bapa', orèng nèka mon la nyata sèdhâ. Sèdhâ ponan nyata. Ponapa lakona partama anjuran è dâlem Islam? Èpakon maos, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nèka sè èpakon maos bi' para ulama. Bahkan bi' ulama soro terrosaghin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ujurni." Mon èpèsa, baca ujurni. Mon èsambhung, Allahumma jurni. Nèka mon èsambhung. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dhâddhi jhelling, ollè kabbhi. Kaulâ ngajhâr panjhennengngan sebagai orèng sè nowan. Caca' sakellè', Ka' Ham, usaha'aghi orèng anaza' neng kampong kita bersama bâdâ sè ngomandhuin. Naudzubillah, mon la ampon sèdhâ, para èbhu, nèka la nyata sèdhâ. Nèka kan molar biyasana keluarga. Nangès. Ka bârâ' ka tèmor. Sampèyan kodhu tegas, tarètan. Kita sebagai sè noman seppo kampong kodhu tegas. Nganèka. Iyâ, iyâ, dântè' ghâllu, dântè' ghâllu, nganèka. Dântè' ghâllu, ayo abhâreng, ayo abhâreng. Torè pimpinaghin. Tapi Ka' Ham, ayo neng-neng, ayo, ayo, noro', noro', noro' maos ghâllu. Innalillah. Dâgghi' noro' kabbhi. Bâdâ sè nangès, bâdâ sè enga', tinggal noro'. Dâgghi' panoro', "Innalillah, innalillah, wa inna ilaihi raji'un." Dâgghi' noro' kabbhi. "Allahumma, Allahumma, ujurni fi musibati." Noro' kabbhi. "Ujurni fi musibati, wa akhlif li khairan minha." Ca' Madhurâna remma. "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Kalimat pamasra'an ka Allah, Pangèran. Kita semua milik ajunan, ya Allah. Kita semua bhâkal abâliyâ ka ajunan. Pangèran, ujurni fi musibati. Kaulâ sossa mangkèn. Kaulâ andi' kasèdhâ'ân, Pangèran. Kaulâ andi' musibah. Bherri'aghi ghânjhârân, ya Allah, kabbhi, ya Allah. Mènta ghânjhârân ka Allah karena kita tepang sossa. "Wa akhlif li khairan minha," Pangèran, nèka sè sèdhâ orèng saè, nèka sè sèdhâ, nèka ca' Madhurâna. Kaulâ mènta aghântè sè bhâghusân, ya Allah. Nèka lambâ' orèng bellas ka tatangghâ, nèka lambâ' orèng ahli sholat, nèka lambâ' orèng peduli dâ' tarètan. Kaulâ mènta sè lebbi bhâghus, bâ' na' potona dhâddhi rèng saè dhâggi', bâ' kompoyya, bâ' tarètanna, bâ' kaluwargana. Dhâddhi mayyit sabellunna èbhuntu', sabellunna èbhendhem, la mènta ghântè ghâllu ka Allah Ta'ala, Bapa'. Nèka penting. Dhâddhi, mon la bâdâ kasèdhâ'ân, awal pertama èlakonè bi' abâ' napa? Pimpinaghin. Èngghi mon bâdâ sè seppo, kaluwarga asonèng, tegghu' tarètan. Ayo, neng-neng, sabbhâr, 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 arè matè la, arè matè. Ayo, noro', areng-bhâreng, areng-bhâreng. Nèka dâlem kamar. Innalillah. Nah, nèka bâ' abâ' neng keluarga kita bersama, nah, nèka kita biyasana mon neng bâ' abâ' ka imam tukang mimpin, imam makhsus. Neng, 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 innalillah. Dhimèn kita, seppona kita bersama. Artèna napa? Pimpinaghin sebelum manangis sara ka'dinto. Maos innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nèka nomer sèttong. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, ponapa èlakona orèng ka'dinto ketika la ampon sèdhâ bâdâ la marè innalillah? Dhâbuna ulama sè nomer duwâ', mameddhem tèngal, marapet lèsan. Karana, èmodin. Orèng sèdhâ ka'dinto, orèng sèdhâ ka'dinto pasèra bhâi, mostè panèngal nèka mellak. Orèng sèdhâ ghellâ' pasèra bhâi, mostè ghellâ' non, lèsan nèka nganga. Aponapa dhâbuna ulama? Karna ngatèla' bhârâng, sè lo' komane katèla', tarètan. Pola dhina mon kaulâ bi' ajunan ngatèla' bhârâng sanè, ghellâ' non, anganga. Ngatèla' bhârâng takerjhât, anganga orèng ka'dinto. Panèngal ka'dinto ongghâ ka attas, napa? Karna ajhelling noro' jhâlânna nyabâ. Nyabâ nèka bi' malaèkat èkala' dhi ka'dinto, dhi bun-dumunna. Ketika èkala' nèka aorsot. Asal bâdâ nyabâna kabbhi aorsot nèka matè, ghân to'ot. Èorsot polè malaèkat ghân tabu'. Bellessa Allah Ta'ala dâ' ommaddhâ Rasulullah. Nèka posisi nyabâna karè saparo nèka la matè asana, nèka mon atobhât ghi' sapora bi' Allah Ta'ala. Ya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Adâ' kabbhi lobâr dhusa. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sènga' Allah Ta'ala siap nyapora dhusana sèttong orèng è salangghâ lo' ngalerker. Napa ngalerker, Bu? Ketika ghellâ' nyabâ dâpa' ka lè'èr. Tarèk polè malaèkat dâpa' ka dâdâ. Tarèk polè malaèkat dâpa' ka lè'èr. Mola dâpa' ka lè'èr, nèka karè nèka la tho' sodi. Nèka makè atobhât dâ' malo ètarèma bi' Allah Ta'ala, malar mandhâr padâ ètarèma tobhât kabbhi. Amin, Allahumma. Lan ka'dinto ketika nyabâ ghellâ' ètarèk, panèngal nèka noro' bunte'. Ah, noro' bunte'. Pas lèsan nèka anganga, ngatèla' dâ' ka makhluk Allah sè anyama malaèkat. Sala sèttong sè èkatèla' orèng sèdhâ, bi' para ulama terrangaghi, orèng nèka mon sèdhâ èpangaton bi' Allah Ta'ala tempatta neng akhèrat. Sadhâjâ manossa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad neng hadis, sèra bhâi mostè èsiapaghi sowarghâ, mostè èsiapaghi naraka bi' Allah. Dhinga' sèttong orèng, afakir kaulâ. Kaulâ andi' kennengngan è sowarghâ èghâbâyyaghi bi' Allah. Naudzubillah, sanèka jhughân naraka tempat abdhina bâdâ. La saompamana ghellâ' kaulâ dhâddhi rèng salamet bi' Allah Ta'ala, èpèdingngaghi duwâ' Khalid. Kakè orèng istiqomah, kakè orèng, ya Allah, kakè orèng ahli ibadah. Arè kakè kalowar sowarghâ, narakana engko' èburungngaghi, bâgi dâ' orèng sè lo' salamet sè laèn. Dhâddhi orèng salamet dâri molaè naza' la bhunga, tarètan. Naudzubillah, sabhâligghâ, ketika ghellâ' orèng lo' salamet, arè sowarghâna kakè jhâ' sakèng kakè ibadah ka engko'. Arè burung sè bâgâ kakè, arèya kennengnga kakè. Mèlo orèng tacengnga' ngatèla' nèka, Pak. La mèlana adat sè nomer duwâ', ketika la marè èmaosin innalillah bersama, ghellâ' non panèngal dhuli pameddhem. Nah, nèka carana. Orèng mameddhem mayyit ka'dinto, ghellâ' non, pameddhem mayyit ka'dinto, qailan, dhâbuna ulama sambi ngoca', "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Nah, nèka. Dhâddhi meddhem laonan, sebelum bâlâko tasoca nèka ghârrâ, tarètan. Karna mon lo' langsung meddhem, lambat laon nèka ghârrâ, san ghârrâ pas malarat sè meddhem dhâggi'. Sanèka jhughân lèsan, mon lo' dhuli pamèngkem, ta' bânnya' orèng sè ghârrâ anganga, otabâ sèdhâ mella' nga' nèka, nèka dhâbuna ulama, dhâbuna ru-ghuru, lo' patè pèlak sè nyandhingin. Otabâ kadhâng ghellâ' non sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lo' èpangghi orèng, mungkin. Dhâddhi, èmodin, mon mameddhem mayyit nèka. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Nah, nèka du'a sè palèng sakonè'. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Dhâbuna ulama, mon bâ'-abâ'na ngatèla' orèng mameddhem mayyit, nèka bâkto mustajab du'a. Sampèyan neng-enneng, pangatèla' orèng mameddhem mayyit, angka' tanang dâri jhâuwân, nèka tempat mustajab du'a. Mèlana mon sè dhâggi' marè tolès bi' santrè neng syutingan san la bâgiyâ dâ' kaham, amma du'a sè samporna nèka. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sambi meddhem. Allahummaghfir li abdika, Pangèran, sapora'aghin mayyit nèka, ya Allah. Allahummaghfir li abdika, sebbhut Muhammad nyamana. Allahummaghfir li abdika Muhammad, warfa' darajatahu, patèngghiyaghi dârâjhâddhâ, ya Allah. Fil mahdiyyin, abhâreng orèng-orèng sè andi' hidayat. Wakhlufhu fi aqibihi, na' potona padhâddhiyaghi rèng saè, ya Allah. Fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Nèka du'a sè samporna. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahummaghfir li abdika fulan, Muhammad seumpamana. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin, wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Pameddhem. Artè, samponna mameddhem, nèka nomer duwâ', mameddhem panèngal. Èmodin, sè nomer tello' napa? Mungkin kaulâ kèng nambâ du'a aghi'. Sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, kamasurban ghellâ' kaham. Sè nomer tello', syadda lahyaihi. Syadda lahyaihi kowa, adâ' sè kènèyan polè, sè alusan. Kodhung, kodhung padâ. Kodhung tabâ napa? Surban, surban, baso, Abah. Surban. Ah, kemma, kemma. Èmodin tan-tarètan sè nèka kalakonè, lho. Mameddhem panèngal mayyit, sabellunna mayyit nèka ghârrâ. Dhâggi' marè mameddhem, dâ' remma bi' ulama, catak duwâ', auladin. Catak duwâ' ka'dinto nèka. Nèka catak ko bhârâng sè ètombuwin ghighi bâbâ. Nèka duwâ' kanan kacèr. La catak duwâ' ka'dinto soro parapet. Ketika rapet, pas soro talèn bi' napa, bi' rambing sè abâk lèbâr. Dhâddhi pabâk lèbâr nga' nèka, pelkodhânna pènga' nèka. Cè' pèdhi'na nga' nèka. Bi isabatin aridatin neng kètab. Kalabân napa? Kalabân kain sè abâk lèbâr. Tèmon surban èyatorè ponapa bhâi. Dhâggi' nèka, panjhennengngan mostè onèng kabbhi. Dhâddhi, ta' bâdâ mayyit èbâdâ nèka, nèka bânnè kèng pol, nèka sonnat lakar. Ah, ngartè? Parapet, pas talè ka attas nga' nèka. Papasekken talèn dhâggi'. Ayo, kaham. La, ghânèka kan la meddhem. Nèka èmodin, nèka talèn nga' nèka para' èbu, dhâggi', wa syudda fauqa ra'sihi, dhâbuna ulama, talèn pasekken nga' nèka. Nèka nomer tello'. La nèka lakonè tarètan ketika kita nyandhingè rèng sèdhâ. Talèn, dhâddhi rapi mayyit nèka. Sè nomer empa' napa? Nèka sè palèng bânnya' lo' èlakonè orèng. Ponapa nomor empa'? Talyinu mafasilihi, asabi'ihi, wa mafasilihi, dhâbuna ulama, sè nomor empa', orèng ghun kalowar-kalowar nyabâ, nèka kakè buru sèdhâ. Napa? Nomor empa', soro palemmes, anapa nyamana, rèso'na. Mèlana nèka mon èlakonè, subhanallah, sabâgiyân tempat mesti èlakonè nga' nèka para èbhu. Ghellâ' non, ghellâ' non, kana aan. Kana aan. Ah, toyyib. Awalan sin, dhâddhi mon enga' nèka mayyit, enga' nèka mayyit. Pertama, dhâbuna ulama, ponapa? Nga' nèka, Bu. Dhâddhi, tekko', tekko' nga' nèka. Nèka kan bâri' cèngko la. Tong, duwâ', tello', nga' nèka. Paghârighi. Ghârighi nga' nèka. Termasuk kanan kacèr. Toko paham? Kan nga' nèka. Ah, tong, duwâ', kèng, kèng laonan, ghi. Hah? Laonan. Nèka èmodin, nèka èmodin, nèka asta. Ketika marè tanang, saompamana mangkèn karè to'odhâ, to'od sanèka jhughân. Dhâddhi mon to'od, pamè nga' nèka. Tong. Bahkan bi' ulama, walau biduhnin in ihtija ilaihi. Bahkan mon kakè terro, adhu, nèka naghin mènnya' ghi. Mènnya'èn. Kèng sènga' mon ghârrâ coba pakta. Potong, tarètan. Ngartè? Dhâddhi nga' nèka laonan, laonan. Tong. Duwâ'. Tello'. Nga' nèka. Nèka sanèka, sanèka. Termasuk dhâbuna ulama, mafasil nèka ka'dinto. Mèlana san la marè nga' nèka soro disaham, dilao'. Jhelling oladhin. Pas-pas nèka, tarètan. Ayo, Ham, laonan. Sèttong. Duwâ'. Tello'. Nga' nèka. Subhanallah. Nèka, Pak, mon èkatèla orèng sè lo' ngajhi, enjâ' serrèng la matè paghi' kot-palkot kana. Lah, nèka sonnat nèka. Dhâbuna ulama, faidana talin nga' ka'dinto, mayyit lo' lekkas ghârrâ, tarètan. Mayyit lemmes. Nèka bi' kaulâ èambuwâghi, ponapa nyamana, ketika marè saompamana marè èpalemmes ka'dinto, ponapa èlakona? Buwâng sakabbhiyânna lambhina. Bukka' sadhâjâ lambhina mayyit, tapè èmodin, dhâbuna ulama, ketika napa nyamana carana mokka' lambhina mayyit, nga' nèka tarètan. Dhâddhi robin, ngala' kaèn sèttong ghâllu nga' nèka. Artèna bhender, mokka' lambhina mayyit san la marè talè'èn. Ha, nèka èmodin, nèka parabi talè ghâllun. Ngartè? Sè kanan sè attasan la. Pas termasuk ka'dinto soro talè'èn. Kèng mon ètalè'èn nèka, nèka mettat, tarètan. Biyasana ghâri. Polem-polan, ha? Ha. San la rapi nga' nèka talè'èn, marè talyin, ghellâ' talyin ko marè lemmes, dhâggi' bi' sampèyan rorobin. Asa èmodin, dhâbuna para ulama rorob ka'dinto, bima yahillu lubsuhu fi hayatihi. Rorobi kaèn sè halal èangghuy èteppang odhi'. Dhâddhi mon lakè' jhâ' lorobi sampèr. Sampèr onto' rèng binè'. Ah, pon mayyit binè' saompamana, ngangghuy sampèr lo' anapa. Rorobin kalabân mon ghi' mon bisa rambing sèttong. Sè tèpès, nga' nèka. Otabâ mon lo' bisa adâ' kèyaè nèka lakè' sarong duwâ', tarètan. Sarong duwâ' nga' nèka lo' anapa. Ah, bânnè sèbâ' ghi. Ah. Sarong sèttongnga ghân dâdâ, sarong sèttongnga ka attas. Kan lo' cokop mon sèttong mon rèng lakè'. Otabâ. Èman ghi sarong ghi bukka' jhâi kan èman. Ta' osa bukka' tinggal ngala' duwâ' sarong mon lakè'. Otabâ ngangghuy sorban nga' nèka nè. Sorban rajâ, orèng pèhraman, nèka mon lakè' saè. Bi' ulama cacarana, mon mokka'a lambhi, dâ' remma, soro nga' nèka ghâllun. Tegghu' bi' orèng kempa. Otabâ kaduwâ, tegghu' dissa' ghâham. Nga' nèka, parapet dâ' lèncèghâ, dhâggi' pas kala' dâri bâbâ, Pak. Bukka', bukka', bahkan mon lo' bisa ghuntèng lo' anapa mon cekka'. Ghuntang, ghuntèng. La èmodin, pabângkang mayyit ka'dinto è dâlem. Anapa mè' ghi' nga' nèka? Karna mon pas langsung èbângkèng nga' nèka, aurat èkatèla', tarètan. Nèser, nèser, mayyit nèka todus, mayyit nèka sakè' mon èpakajâ. Mayyit nèka ghâressa mon nga' nèka. Kèng lo' bisa ghuli, nèka rèng matè. Mèlana mon mokka' lambhina mayyit nga' nèka. Dhâddhi proses pertama, pon saompamana binè' nga' nèka, dhâddhi dâ' remma nga' nèka ghâllun. Dhâggi' sana buka kabbhi, terros, ha. Dhâggi' sana buka kabbhi nèka nomer ennem, nomer lèma', soro bukka' sadhâjâ lambhina. Anapa illadhâ kèyaè? Dhâbuna ulama, "Li'alla yatasarra'a ilal fasad." Mayyit nèka, Pa', mon bâdâ kaènna, lekkassa bâu bâdânna. Katun, katun, katun. Otabâ bânnè katun kaèn ponapa bhâi. Dhi ka'dinto bi' ulama soro bukka' kabbhi. Cokop ngangghuy sèttong. Lah, nèka nomer lèma'. Pas nomer ennem, èsoro sabâ' neng tempat sè abherruma, sè alobâng. Lèncak, yâ. Jhâ' sabâ' è bhettonan nga' nèka. Mon bhettonan nga' ka'dinto, nèka sabâ' nèka, Bu, nèka uwep padâna ghâlânon, ghâlânon. Mon sampèyan andi' cokop, atotop nga' nèka. Sakejjhâ' bâu, Pa'. Tetapi soro berri' bhârâng sè alobâng dhi ka'dinto. Paneng ka'dinto lahu tsuqub, sè abâng-lobâng, èngghi palèng saè sangghâr. Ha, sangghâr. Lèncak, tarètan. La dhâggi' nèka, allè sabâ' dâ' lèncak, pas roro bi' sèttong. Wa yuj'al tarafahu fauqa ra'sihi. Sè bun ka'dinto, sabâ' ka bâbâna. Sabâ' ka bâbâna cè' tèghâl sèkkenan. Ha. Neng ka'dinto malè ghântheng sabâ' ka nèka. Ngartè? Nèka nomer ennem, sabâ' neng lèncak. Di pèngghir lo' èkatèla', tapè jhâ' sakèng nyèntèp di bâbâ, bângkongnga kataowen. Ngartè? Nèka èmodin. La dhi ka'dinto tan-tarètan nyambhung sakejjhâ', ghâlânon. Ta' bâdâ bâ'-abâ' kadhâng ka dâtengnga mayyit. Fulan, dâtengnga dâ' fulan, nèka la bâdâ neng Suramadu, kèyaè. La neng ka'dinto kodhu bârâssa aladhin sampèyan. Kan alapor ghi' dâ' sè nomer nèka, Ham. Sènga' èntar la. Romana tatangghâ sè andi' musibah, èntarraghi, tarètan. Ngartè? Ayo, Ka', ayo sabâ' dimma ya' mayyit la bâdâ Bhângkalan, sabâ' kamar bun dimma. Ayo, Ka' Ham, sabâ' kamar bun dimma. Nyarè kamar sabâ' kalèbârân. Pakalowar kabbhi bhâr-ghâmbhâr, mon bâdâ foto, pakalowar ghâllu kabbhi. Pakalowar lambi satang ghântong. Berri' lèncak è dâlem, lèncak bâriyâ. Jhâ' berri' lama', jhâ' berri' hambâl. Lèncak malolo, tarètan. Tapè èmodin, beberapa kali kami ka'dinto nyabâ' mayyit terros lèncak, ternyata lèncak kala sè ègebbhâs bi' kaulâ, Pa'. Bânnya' bilis. Lè', ngastètè, ngastètè, ngartè? Gebbhâs, gebbhâs lèncak. Bahkan, bi' dhi' masih adi' dimèn bi' kèyaè sènga', Cong. Kadhâng bilis ongghâ dhi sokona lèncak, kana'. Mon kona lambâ', Bu. Èberri'. Allahu a'lam nyamana, kèng la kobhurân berri' aèng, Bu. Ah, ngartè? Berri' nèka. Tapè mangkèn lebbi saè berri' kapor bhâi, Pa'. Hah? Kapor ajaib, kapor ajaib aman, ghi. Aman. La dhâddhi dhâggi' mayyit dâteng, tarètan, langsung maso' dâ' kamar, sè ka'dimma ghellâ' kamar, la tersedia amponan. Èmodin, kadhâng orèng arabât rèng sèdhâ ka'dinto èsabâ' è ranjângnga. Ranjângnga ghâlânon bâdâ kasorra, bâdâ nèka mon nga' nèka, Bu, ghâlânon nèka mayyit lekkassa bâu. Mèlana bi' ulama, mon paman sèdhâ neng lèncak nèka, nèka buwâng ghâllu. Napa nyama? Sabâ' kasorra. Pèlang, pakarè lèncakka malolo, ghi. Ah, ngartè? Dhâggi' sanè nga' ka'dinto, pas bukka' kabbhi lambhina, pas torot nga' nèka. Nèka èmodin. Dhâddhi nomer ennem, sènga' sabâ' neng tempat, sè tempatta ghellâ' ghâlânon, alobâng, asangghâr. Sè nomer pètto' sè terakhir, nèka èmodin, wèla nèka ghi' karè bânnya' tata krama sebelum èpandi'in. Sè nomer pètto' nèka sampon dhâddhi perdebatan neng masyarakat. Napa, Kèyaè? Orèng nyabâ' è samponna sèdhâ, Pa', orèng la sèdhâ, èpaolo ka' kamma, pagghun nga' ghellâ' nèka hokomma. Palèng saè aolo dâjâ, kèng addhep bârâ'. Sè nomer duwâ', aolo lao', addhep bârâ'. Èngghi biyasa mon rèng Madhurâ lo' tèghâ, ha? Mayyit ghi' rèng pamèrèng nga' nèka, Kèyaè, ko' bi' rèng Madhurâ. Ha, nèser, tinggal mèlana bi' ulama pagghun sè èlakonè aolo tèmor, soko ka kiblat. Jhâ' obâ nèka, Kè. Nèka sè èlakonè para ulama. La mangkèn kadhâng, Pa' Narto, untuk ngobât adat sè lakar menyalahi, tapè lo' dhusa la, lo' dhusa, sènga', lo' dhusa. Kèng kalèro. Sè bânnya' orèng ngaddhep ka kamma, aolo dâjâ ghentang. Mon èpaolo dâjâ jhâ' bhâghentang, pamèrèng, nèka palèng teppa'. Kèng mon aolo dâjâ ghentang, la nèka adâ' è kètab. Ah, ngartè? Tapè jhâ' saghellâ' lo' dhusa. Dhâddhi jhâ' ras-keras ongghu masalah ka'dinto. Kèng ngèrèng, bhârâng mon kalèro, ghân sakonè', ghi. Ghân sakonè' teppa'. Dhâddhi pagghun aolo tèmor, cèthak ka tèmor, paghenthengan ham. Ah, aolo ka tèmor nga' nèka. Ore. La nèka torot nga' nèka para èbhu. Torot ngartè. Nèka ghi' bânnya' tata krama, dhâggi' rèngkes molaè nga' ka'dinto, alako napa saterrossa san la posisi maya' ka'dinto, insyaallah ghi' pangghi lagghu' malem, malar mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin. Allahumma. Lah, tan-tarètan sadhâjâ, kita hanya bisa enam poin, wèlan ka'dinto sampè' bellesân abdhina nolès, nèka sampè' sekitar 13 tata krama. Kita ghi' ollè ghi' nomer pètto'. Nomer sèttong, adu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nomer dua, mameddem. Nomer tello', talè'èn. Ngartè? Talè'èn, cèthak. Nomer empa', palemmes. Ha, nomer lèma', bukka' lambhina kabbhi kalabân cara nga' ghellâ'. Totobin, malè lo' èkatèla' aoratta mayyiddhâ. Nomer ennem, napa nyamana? Sabâ' è ranjang, sè abroma, sè abâng-lobâng. Ngartè? Pas aolo tèmor, nèka nomer pètto'. Malar mandhâr amanfaat. Amin. Allahumma. Èyatorè, bismillah. Sebelum kami tutup ka'dinto, pola bâdâ sè èmatorraghina berkaitan kalabân bhârâng sè èbahas, bâkto èbukka'. Èyatorè. Èyatorè. Ya. Èyatorè. Ka'dimmasaè mayyit ka'dinto, èbungkos neng èamper otabâ èbungkos neng kennengnga sè mandi'in. Dhâddhi, pas neng kennengnga sè mandi'in ka'dinto, èano. Èyatorè, èyatorè. Èyatorè. Kasokan dâ' bhâi èyatorè. Wila. Insyaallah kami bahas untuk season katello', insyaallah mandi'in abdhina nomer tello' mangkèn, Pak Bakar. Èyatorè. Masalah siwak. Hah? Nabi rèng seppo sè sobung bâjâna katèna. Mutin, mana bisa tadâ' sè sobung bâjâna dâ' mangkèn, Kèyaè? Siwak ka'dinto, sanajjân tadâ' bâjâna, pajhâlân lawan imror latifan. Nah, sakonè'. Pajhâlân, karena siwak bânnè kodhu ghighi. Siwak ka'dinto, orèng asiwak, ghighi mon bâdâ. Mon adâ' bân ona ghusèna. Termasuk jhilâ. Termasuk ya lak-lak atas. Nèka èngghi mon sehat nga' kita. Tapè mon orèng la sè tadâ' ghighina mon èpaka'-bukka' lo' kona. Cokop sakonè' sè penting lèbât nèka. Nèka sunnah Rasulullah polana, ha? Ngartè, tarètan? Èyatorè. Èyatorè laèn apa? Kèyaè, motor laèn. Èyatorè, Bu. Èngghi ka'dinto sehubungan sareng ghellâ' ka'dinto sè ka'dimma maos Yasin sareng Rohbu. Namong bâdâ jhughân sè nganjurraghi Yasin Fadilah. Èngghi nèka pertanyaan, Kèyaè. Dhâddhi, saompamana èbâcaè Yasin Fadilah kadhi napa, Mutin? Sè hadis nèka karena nas hadis, Bu. Sè hadis Rasulullah, Yasin biyasa, Kèyaè. Yasin Fadilah ka'dinto rantebhân dâri para ulama, sabbhân ayat èberri' du'a. Èyatorè bâca bhâghus, bhâghus, bhâghus. Tapè onto' kalsètan ka'dinto, jhâ' buin-buin, Kèyaè. Yasin bi' arro' to. Ngartè? Yasin Fadilah maos neng bâkto laèn. Ngartè? Èyatorè. Bantal ka'dinto tetep sampè' èsoccè. Ma, èngghi, alhamdulillah, subhanallah. Bantal nè ghellâ' teppangan aja, Kèyaè. Dhâddhi mon la ana aja, mon la masèdhâ jhâ' bantalè. Ngartè? Bukka' ka kamar ya, subhanallah, lerres, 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 lerres. Lerres, lerres. Iki wis sangko sagi. Bantal buwâng, sabâ' tarètan. Nèka ghellâ' sa'ana aja, karena cèthak terro adhep ka bârâ' teka sakonè'. Lerres, lerres. Èyatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator bertanya, kaangghuy posisi jenazah, manabi jenazah dalam kondisi saè, èngghi, manabi misalnya dalam keadaan kecelakaan, hanya mengeluarkan darah. Otomatis waktu nèka kan ghi' lo' mampet sekaligus. Ka'dinto kan posisi dalam lèncak, napa, rumah sè alobâng. Otomatis darah napa nèka kan mengalir neng bâbâ sè bisa mengundang, napa, semut dan lain-lainnya. Kadhi ponapa saèna ka'dinto? Èngghi nèka lerres salah satu kadhâddhiyân masyarakat memang. Dhâddhi, karena mayyit ka'dinto kan ghi' lo' èpandi'in lagi. Ghi' èsabâ'. Nèka bisa, mon bisa berri' pangampet è tengnga ghi. Berri' napa nyamana? Kat, apa, pampers. Makè bânnè pampers, walhasil terro lo' dhâddhi salèbâr. Mongkèn la kala cèlo' bisana kèya dâ' polè bâri' tadâ' bâbâ kèya. Taradâyân. Sè ghâdhârâ lo' dhâddhi salèbâr kamma. Tinggal malè kalowar ghâllu, malè lo' nya'-bânnya' kalowar ghi' è bâkto èpandi'in. Tinggal torot. Anapa? Kèng ghi' mon palèng saè, èbèrri'in napa nyamana pampers, malè dârâ lo' ghâgghâr ka bâbâ. Nah, mangkèn la musim ka'dinto, nèng lambâ' bherri' kemben, guys, nèng lambâ'. Tapè sè sampèyan pon kènè ka'adâ' nèka nyaca' bâbâ, tadâ' bi' bâbâ, kè. Malè lo' ka dhâddhi salèbâr. Èyatorè. Èyatorè. Berarti posisi ka'dinto tetep ghi' napa, kalambhi sareng Lah, bukka' nè kabbhi. Bukka' sadhâjâ. Bukka' sadhâjâ ghi. Pampers, Èyatorè nèka karena darurat. Malè dârâ lo' ghâgghâr, ta' ponapa. Sabâ' neng bâbâ. Sabâ' bâbâna èyatorè. Dhâddhi ka'dinto kan jhughân onèng. Onèng. Dhâddhi, nga' ghellâ', makè lo' èyangghuyyaghi sabâ' bâbâna bisa, Bu Raudhah. Dhâddhi, langghânin sè ghellâ' lo' kalowar. Lo' ghâgghâr ka bâbâ. Makè lo' èyangghuyyaghi napa nyamana? Èsabâ' è bâbâ, bherri' lama lo' anapa, kè? Èyatorè. Orèng lahir adhâng, iyâ. Èsabâ' bâbâna èngghi lerres. Walhasil, kèng antisipasi malè lo' ghâgghâr ka dhi bâbâna sè ghellâ' bâu bân samacemma. Mèlana bi' ulama neng tempat ka'dinto karena bâdâ bhârâng ta' saè soro bherri' napa nyamana? Dupa nèka. Om-ro'om. Otabâ cèca' sè ghellâ' mungkin kalau bisa ghi' tadâ' dhi bâbâ, kè. Amma lambi èpo pagghun nèka sonnat bukka' kabbhi. Sanèka. Contoh, Kiai. Ha. Bâdâ sè èpèmpes manabi anu, kadhi napa? Èngghi èyatorè, Pak Bokar. È bâkto nènga' nèka. Èngghi, itu. Bu, punten, masalah anu nèka, punten, rumah. Èngghi, insyaallah kami bahas neng mangkèn jago nèka. Èngghi. Dâ' remma carana takfin. Nèka takfin, Pak Bakar. Dhâddhi, napa sonnadda è bâktona abhuntu' mayyit? Èbahas insyaallah. Èbahas. Èyatorè, Mas Susan. Èngghi dhâddhi mungkin karena mudarat. Saompamana lo' èlamèn nèka bânnya' kè tako' loka saompamana. Ah, tako' lo' anapa lamèn, nèka lo' anapa. Lo' anapa lamèn. Kèng sabâ' neng tempat sè abroma, malè lo' lo' kè. Dhâddhi, mon neng ka'dinto, Usan, nèka mon sabâ' sangghâr langsung, mudarat dâ' mayyit. Lamèn kè. Lamèn, satengnga'an malolo, sabâtana malolo, saompamana. Ah, saloka saompamana. Ngartè? Lo' arapa? Nyamana tèngka darurat. Èyatorè para ibu. Mator tanya ka'dinto. Abdhina pernah ngaonèngè manabi orèng ka'dinto ampon sèdhâ neng tabu' ka'dinto biyasaèpon bâdâ sè èparèngè anu, pemberat. Semacam bâto nè'-kènè' biyasaèpon kadhi ka'dinto. Kadhi kenapa ka'dinto? Èngghi èstona bi' kaulâ èsebbhut neng nomer 8. Kaulâ ambu nomer 7, ghi. Nèka 13 kalakowan. Subhanallah, malem mangkèn bânnya' ghâllu pembahasan. Biyasana kaulâ notodhin 13. Wa illa pèrengngaghin, nèka nomer 8. Wa ayyuda'a fi batnihi syai'un tsaqilun, dhâbuna ulama. Mayyit ketika posisi ka'dinto, tarètan, sonnadda, tèmbun bi' nomer 8. Berri' bhârâng sè berrâ', tapè sènga' bânnè râ'-berrâ' ghâllu. Dhâbuna ulama, qadra 20 dirhaman. Sakadâr 20 dirham. Dirham nèka pèssè pèra' karènèng, tarètan. Bi' ulama dhâbuwâghin sadirham ka'dinto, okorra sadirham, Kèyaè, pèssè dirham bârâmpa gram? 1 dirham okorra 2 gram 970. 2 gram 970, nèka sadirham. Mon èkalè duwâ', nèka dhâddhi 59 gram koma 4. Kènè' dhiddhi', mon saon sanapa, tarètan? 100 gram. 100 gram saon ghi, Bu. Berarti nèka satengnga on, ghi. Sakonè' satengnga on, kan? Bi' ulama kami khosin akadhi napa nyamana ghunthèng nèka cokop. Bânnè bângalaghi bâta, tarètan. Lah, ponapa artèna, Bu Raudhah, nèka manfaat dhâbuna ulama? Karena sebagian mayyit ka'dinto ketika nyabâ keluar, kadang yanfatihu batnuhu, napa nyamana kembung. Kadang kembung. Lah, untuk antisipasi ka'dinto, soro berri'. Bahkan bi' ulama èbahas, mon kakè ghellâ' sanaza' ngangghuy cara pertama, alo dâjâ, mèrèng ka bârâ', pagghun sonnat berri' nèka, wa yurbatu ala dhuhri. Sabâ' bhârâng ka'dinto, soro talèn ka tengnga'na bi' ulama mayyit. Dârina pentingnga nèka. Tapè napa lo lakon nèka anjuran la bânnè bhârâng wajib. Ngartè? Anjuran nèka. Èyatorè. Hah? Èyatorè. Paham kapan waktu polè? Malem Senin. Malem Senin yang akan datang. Lakuna haul. Lakuna haul, insyaallah. Èyatorè, dhâddhi neng haul arènto, neng malem Senin haul dâteng, abdhina kèng marè poin kari dhiddhi' nèka. Kun nolès 13, kita ambughân bâllu' mangkèn nèka berarti. Kari 9, 10, 11, langsung mandi kaulâ ghi' tarètan. Insyaallah, ghi-pangghi neng malem Senin sè bhâkal dâteng, silakan olo' polè pasèra sè terro agabung, malar dhâddhi manfaat dhunnya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى يا رب العالمين. اللهم ارزقنا طول العمر في الطاعات وبارك لنا فيه مع الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم أمتنا على دين الإسلام ونسألك حسن الختام وأدخلنا دار السلام واجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا الدنيئة لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا فاتنين ولا مفتونين، لا ضالين ولا مضلين، لا مغيرين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.